Laksawng ti hi Solomon nih a hman maw? Solomon nih a phuah i laksawng amah Solomon nih a sak beh. Midang nih mah hi Solomon phuahmi le sakmi laksawng midang nih an sak ve. Bible ah a lang lo. Asinain nihin ah zumtu cheukhat nih an i lak sual i Bible zong laksawng ko cu an ti laksawng an sak i cheukhat biakinn ah cun serem lonak zeihmanh um loin biakinn chung laksawng sami zong kan um. Hihi thil ṭihnung pakhat a si. Zeicah laksawng a phuah i a satu Solomon kha Pathian nih zei ti? Na pa David kha ka lungput ngeimi a rak si caah nangmah ruangah si lo na pa David ruangah dan kan tat dingmi hi aw na nun chungah kan tat lai lo nain na thih hnu ahcun aw Pathian nih ti bak ro a lingmi na techin fapar ah ro a lingmi tuanbia na chiah lai khi an ti. Solomon a thi bak i a rauh hlan ah Kanaan ram cu a line ah cheu i siangpahrang pakhat ram kha siangpahrang pahnih ram ah aa cheu i cunglei pennak miphun pahra nih an tomi cu BC 722 ah Assyria cozah nih fanu dawt fapa dawt tampi a thah hna i rawl loin a hren hna i an fale sa an ei. A donghnak ah sal ah a nungmi vialte kalpi hna. A tanglei miphun pahnih tomi an Jerusalem khualipi le an dawt bikmi Pathian umnak inn a simi temple pi zong cu BC 586 kum ah Babylon cozah nih a hrawh cikcek i Jerusalem cu thisen luannak ah aa cang i an dihlak in sal an thah. Cucu Solomon nih lapsong a rak phuah i lapsong a rak sak caah a si. Cucaah Baibal ah lapsong a um timi hin ralṭhat in i lak hlah. Baibal i lapsong a um chan hi aw a ṭhat lo tuk ning kan hngalh khawh nakhnga ummi si. Laimi kan lung a pem lo. Liberal pawl nih hin biakinn chung sak zong pen ti lo. Cucaah Halkha ah serem tein biakinn chungah lapsong concert an tuah i hla an saknak cu an sak bak in a kum khatnak ah vutcaam ah a cang dih. Nihin ni tiangah vawlei um chung ve na hman khawh lo ding in a rawk cikcek Halkha. Cucaah cun kan i ralrin deuh a hau lai. Lam tah a ṭha maw? Baibal ah lam a ṭha ti lo, lam a ṭha lo ti lo. Ahodah lam? Rili sen kam ah ruah lo piin an ral kut in khamh an si an hngal i anmah a thattu ding Izipt ralkap vialte kha Jehovah Pathian nih Rili Sen hmangin a thah hna i annih thah dingmi kha an luat i a thattu ding tu kha Pathian nih a thah hna i cu an ral thimi vialte cu Rili Sen kam in an hmuh hna tikah an thinlung ah aa lawm tuk i Baibal an la. A ṭha a ti lo i a chia zong a ti lo i an i lawm i an lam. Saran a lam lo mi cu i lawm lo te ruat leng lo. Kheka pawngpang a tomi zong kha an lam bal lo an i lawm lo lo te ruat leng lo. Rilisan kam zong ah a lammi cu nu deuh an si ko cu. Pa an lamnak Bible ah a chim lo. Nu vialte ti ko cu ta. Nu vialte nih khua an i lak i lam pan an zul ti ko cu. Pa an lamnak kan hmu lo. Nu cu lungthawh tawn mi an si. Lam awk si lo. Pa zong cu lam ding a si ko nain. Cucaah biahaltu nih lam a ṭha ma ti si. Bible ah lam a ṭha ti lo i lam a chia lawng ti lo i an lung ai lawm i lam ti si ko. An lung ai lawmmi cu lam ko hna seh. Cucu nai lam lo chachap i a ṭha lo ti soi tuk zong cu a si lai lo. A voi nih nak Bible ah pa a lammi kan hmuhmi cu David khal ah Pathian kuang an ti i Lungtlap pahnih nawl nawlpek pahra ṭialnak a chiahnak Pathian kuang kha Filistin pawl nih an lak i khakha an va lak ṭhan i a donghnak kha Jerusalem khualipi an luhpi tikah David cu aa lawm tuk i a lam tiah Baibal ah kan hmuh. A ṭha a ti lo, a ṭha lo a ti lo, David a lam. Amah bel le cu khuaruahhar simi cu kha lio ah khan a nupi Saul fanu Mikhal nih thlalang awng a van hon i an pa a lak cuahmah mi cu van hmuh tikah a thinlung ah a ze. Siangpahrang cu a sal le hmai ah a thinlung kan um ko i an pa cu a rak ṭin i an nu nih Mikhal nih Nihin cu siangpahrang cu a sal le hmai ah ningzah a hngal lomi hlawhhlang bantuk an um ko kha te ti salai a lam kha a zahpi tuk a zahpinak a chim cang. David nih zei ti ziah a sal le hmai ah na ka ti ka sal le hmai ka lam ṭung lo Jehovah Pathian hmai ah ka lam cu. Baibal nih a ṭialmi khuaruahhar bak simi cu a tlang a komhmi cu zei? Cucaah a ti, Mikhal cu a thih tiangin fa a ngei kho lo. An pa lam a zawmtaih ruangah Pathian nih a nau in a phih a cing bak ko. Cucaah na lam lo zong aw lam hi sual tuk hlah. Na cing sual lai. Amah belte cu kan Lai miphun lakah hin tu la atu lio Facebook ah nak ṭial pakhat pa nih Aung Min nih a riak ṭial i Zeidah kan lam tikah kan luan. Lunglawmhnak he lam ding si. Kan lam san kha hngalh ding si. Zeiruang ah kaa lawm? Tutan Bible kan rel ṭhan lai mu. Zeiruang ah Khrihfa hi ai lawm? Zeiruang ah lam timi Bible kha ṭha tein zoh u kha nan Bible kha zaangfahnak in a rannak in kuatkhatnak Peter dal khat caang riat caang kua kha zoh law zei ruang cem ah dah Khrihfa hi a lawm i ai lam a lam? Kan i lawmnak hi zei ruang cem i ai lawmmi dah kan si timi kha Bible kha chirhchan kan neih hau i zaangfahnak tein kuatkhat Peter dal khat caang riat caang kua an hmuh dih ahcun an dihlak hmunkhat te ah tu rel hna usih. Rel usih. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Zeiruangah dah holh in chim khawh lomi lawmhnak a sunglawimi le a nganmi lawmhnak cu nan ngei ti Baibal nih zeiruangah nan ngei ti? Nan zumhnak nih ai tinhmi zei nan thlarau khamhnak kha zeiti nan hmuh te lai ca ti maw? Ti lo, nan hmuh hmanh maw ti maw? Ti lo, zeiti nan hmuh caah. Cu ruangah zei ruangah dah Khrihfa hi ai lawm? A zumhchan a thlarau khamhnak cu a hmuh caah zungzal i zungzal i thihnak hell mei ka luat ti kha aa hngalh tikah ka thi tikah van ah ngaihchiatnak um ti lo, ṭah le mitthli tlaknak um ti lo, rawlṭam tihalnak um ti lo, nahchuahnak um ti lo, van ah ka kal lai timi fel tein aa hngalh tikah aa lawm tuk. A Cu Pathian nih kan cai khamhnak a sermi hla an van sak tik a kan khamtu a kan dawtnak khuaruahhar na ngaingai si ko van in vawlei an tluk kha kannih kha kan dawt a si a si ka ca cu khamhnak a hmuh ding aa lawm tuk la lampa nih hla sau Nan lam chan thangṭhatnak hla hna hi sau. Laimi an luannak a hram nan thei maw? An lam lio hla sa duh ti lo. Zeiti? Hla sa duh. Luan a si. Bible chi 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 um lo. buai in ti. Ka cu fel te fiang te ka chim. Jesuh nih ka cai nunnak a pek thihnak pek thawng ṭhan i Jesuh Khrih vailamtahnak ka thlarau kham a si ti fel le fiang te hngalhnak in a chuakmi lawmhnak hi lam si loin mi nih an lam ai pati lungthawh sawsawh na lam aa thawhmi a donghnak hla zong sa lung chi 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 timi khi hell tiang in nan lam lai nan lam hrimhrim lai. Cu tu cu Baibal nih a chimmi a si lo. Baibal nih a chim ning tein kan i lawm. Kan lung a lawm tuk caah kan la. Baibal nih a chimmi a si.